ke loto toa o tuu kali kali. He kokoe te ke whakahoko ki he kakaini ho nau tofi a. Ai Fonua na aku fua ka vai ki he nau ngahi kui ke fuaki mo nau tolo. Ke he peke ke loto toa mo ke tuu kali kali au pito. O tokanga ke whai ki hono kotoa o e lao aia na e tuuni atu e Mosese ko eku se vaniti. Oua te ke awhe me iai ki he to o matau pe ki he to o hema. Ko e uhi ke whai whakapotopoto i he mea kotoa pe te ke alu ki ai. E ikai mahu i me hongu tu a tohi lao ko ia. Ka te ke whakalau loto ki ai i he aho moe pō. Ko e uhi ke tokanga ke whai o hange ko e mea kotoa ko tohi ai. He te ke toki moa nu ia i he mea o ko ke fōwai pea te ke whai whakapotopoto ai. I kai ko o kouna koe ke loto toa mo tuu kali kali. Oua te ke mana wahe pea oua te ke tairili. He ko Sihova koho o tua. Teni ia te koe i he mea o ko ke alu ki ai. Koe wholafola aini o tau o tua. Amen. Whakatapu ki he tolu tahai o tua, aia o ki ho tau loto ngā. Whakatapu ki Hawaiki, ka he uma hamatapure. Whakatapu ki he whahu, tapu ki he ulumotua, tapu ki he witou, ka pehe whauki ki he whanau me whangamakopuna. Tapu ki he whewhikau e Potungawe, ka pehe whauki ki he haataula eki. Katapu ki mutoro ko toa pe kai ata mo ko ai whanga marien ki whai lotu o e whamiri he pongpongin. Ka whenga utuk mai ke tatau kia ke tau lotu pehe ke loto toa mo tuu karikari. Polfola ai otua ki a siusiua o pehe ke loto toa mo tuu karikari. Oa te ke mana wahe pe oua te ke tairiiri, he ko Sihova ko hotua, te nia te koe i he mea kotoa oku ki alu ki ai. O kamata ai tohi a siosiwa i he pekia o Mosese, koe tamai o eiki o Sihova. Wholofola a Sihova ki a siosiwa o pehe ko pekia a Mosese. I taimbe ko ia o hange ko ia, nei kai ke tuku haki taimi ke tengi ai a siosiwa he pekia a Mosese. Kai he taimi pe ko ia o kuange he ki ai ngahi whakahino e tolu ki a siosiwa o pehe. Ura ki, wholfola ai o tua ki a siosiwa ke ne teu ke laka ki mua. Wholfola o tua ki te ia ke ne teu ke kolosi i he kauwai e taha o soatani ki he Fonua o ku teu ke ne fuaki ki hono kakai. Pea ko ha momeniti maho inga eni o e liriu. Liriu Mosese i iua. O osi ai whahai tau o e toa wha, ai he holo ai kau isleri i he toa wha, pe o amanakien ke kamata ai hawahe, pe ko ha whai tau fo'ou i he Fonua fo'ou. Ko tala ofa ai o tua o ku teu ke hoko. Pe o maho inga ke pau, pe o maho inga ke mateu a siosiwa me kakai ke nau laka atu ki he Fonua fo'ou. Ko hono wā o ku ui hei ki a siosiwa ke ne tala ngofua. O whakahino hino i a siosiwa ke ne tala ngofua ki he lao ai o tua nai fuaki ki a Mosese. Ko hui hei kai makatuunga ai lava mea o e misiona ko e ni i he mālohi pe whaunga ngā ue pe ka i he tala ngofua ka kato ki he ngahi lao ai o tua. Koe whakahino ke laka ki mua o makatounga pe ia i he whinangalo o otua aia ko ha i he lao o Mosese. Pe o maho inga au pito
ai talangofua ki he lao, kai lavalelei e nau laka atu ki mua. Ko hono tolu o kui hei ki a siosiua, ke ne mo ui aki ai lao, pe koe wholofola ai otua. Wholofola otua ki e siosiua ke ne tauhi maupe ai tohi lao, i hono longu tu, pe ke ne whakalau lau loto ki ai i he aho moe pō. Ko hono uhinga ke oua e mui mui pe ki he lao i he taimi pe ni i. Ka ke le mui mui aki ai wholofola i he taimi kotoa pe o ene mo ui. O whi mau he otua ke tataki e he lao ai mea kotoa o ne whai i he lao ai otua. O ki kai i he whakakaukau pe a ana. Ai au tolu ai ngahi whekau ki a siosiua pe pehevo ke kai isleri. Uraki teu teu ke laka ki mua. Wa talangafua ke ngahi lao ai otua tolu. Ki he otua ai ngahi whakahino hino ko e ni. O nge te whaki a ngahi lea ko e ni. Ko ngahi lea whalotahi ki a siosiua. Wholofola e otua o pehe. Hange ko eku ia Mosese e pehe be eku ia te koe. E kai te whaka tuku hausia i koe. Uma haaku riaki. Ke loto toa o tuu karikari. Ke loto toa o tuu karikari. Oua te ke manawahe, pe oua te ke tairiri. E ko sihova ko hotua, tene ia te koe i he mea kotoa o kuki alu ki ai. O ki kai aonga pe ki hotua ai ngawe, o ki kai oange pe he hotua ha ngawe ki a siosiua. Ka kune te oange ki a te ia ha whakapapau mo whakaloto lahi. Ai au kune tautou whai ai ngahi rea whakaloto lahi koe ni. Kau hi o mea i he otua o lahi ai ngawe a siosiua amanaki ke whai. Pe ai whehangangai a siosiua me ngahi whili lahi. Pe iai me ngahi tai me rifi ai a siosiua. Pe whemau he otua ke ilo i a siosiua o ki kai ko ia tokotaha pe. Ko e otua tatau na e ia Mosese e to iai mo te ia foki. E ko tala ofa ko eni ai fio e otua ia te nau tolu. Te neoange ki a siosiua a iwi ke ne laka atu ki mua aki ai loto lahi. Ko e honi te tau whakamanatua ai moui a tangata eiki, Tevita Osika Fotu. Ka i he taimi lotu whakawhamiri ko e ni, ko tui ko e whekau e ni na loto e tangata eiki ke tuku mā ki tau tolu, ta te whito ke whanau me whanga mokopuna. Ke mō ma teu teu, ke laka ki mua. Ke mō talangafua ke wholofola ai otua, pe ke mō uiaki ai wholofola ai otua. Pea ke oa na ngalo iat ki motolo ai wholofola koe ni, oa te mō manawahe, oa te mō tairiri, e ko sihova ko tau otua, tena ia te koe i he mea kotoa. Joshua 1:9, be strong and of good courage, for the Lord your God is with you wherever you go. The book of Joshua begins with the death of Moses, the servant of the Lord. The Lord says to Joshua, Moses, the Lord gives the following instructions to Joshua. Firstly, he tells Joshua to get ready, prepared to move forward. God tells him to prepare to cross the river Jordan into the land that he is about to give his people. And this is a significant moment of transition. The wilderness season is ending and a new chapter is about to begin. The promise of God is about to become reality, but Joshua and the people of God must be ready to step into it. Secondly, the Lord calls Joshua to obedience. Joshua is instructed to be careful to obey the law given to Moses. The success of this mission will not depend on strength and strategy alone, but on faithful obedience to what God has already spoken. The direction forward is grounded in God's revealed will. It is not enough to simply say they believe in God. They must also express their faith in God by obeying the laws of God given to Moses. Thirdly, the Lord calls Joshua to be shaped
and molded by the book of the law. God tells him to keep the law of the Lord always on his lips and to meditate on it day and night. This means that Joshua is not just to follow the law occasionally, but God wants his word to be ever present in the whole of Joshua's life. The law is to guide how Joshua thinks and speaks and acts. It is not something distant, but something he carries with him all the time. In this way, Joshua's leadership is to be shaped by what God said, not by his own ideas nor his own instincts. Interwoven with these clear instructions, the Lord continues to encourage and to strengthen Joshua as he said, "As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous." Again, the Lord says to Joshua, "Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go." God does not simply give Joshua a task to accomplish, he gives him also assurance. The commands are repeated because the task is great. Joshua will face uncertainty, pressure, and fear. But at every point, God anchors him in this one truth, that he is not alone. The same God who was with Moses will now be with Joshua. And it is this promise of God's presence that gives Joshua the strength to move forward with courage. Today we celebrate the life of Tevita Osika. But during this family prayer time, I believe this is the message for us, particularly to Oscar's children and the grandchildren. I believe your father would want to say this to you, the same thing that the Lord said to Joshua when Moses himself died. Be ready to move forward. Obey God's word. Be shaped and molded by his word. And remember God's promise, "I will never leave you nor forsake you." Be strong and courageous. Again, I say, be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. O whalaya te ke witau, pe pewha ki ke whamiri a hona kotoa. Tau te hiwa, mo mea pei lalo, taha whanoa o himi. Koe whekau a sisu, ke hana kakai, ke nau lotu whai mau pe o ana tuku. Pea ke tau whaawhai hange ko ne whekau, ke tau lotu whai mau pe o ana vaivai. O ana tau tōku e tau whālotu, o hange ko loto e whirilahi. Ka tau ka tū i he hala mo mo tua hala. E lotu whai mau pē, oa na vaivai. Ves whakaosi ke tau whakataki ai kolosini. Pe ke tau whakawhetai ki he eikile rei. Pe ke tau whawhai he tau mamahi. E tau lotu whai mau pē oa na vaivai.
Let us pray. Gracious and faithful God, our Heavenly Father, we come before you this morning with hearts that are both heavy but yet hopeful. We thank you for the life of Tevita Osika, for who he was, for the love he gave, and for the legacy he leaves behind in his family. Lord, we especially lift before you Kasanita, his beloved wife. Surround her with your comfort and peace. Strengthen her in these days of grief. Be near her, uphold her, and remind her that she is not alone. We pray also for Oscar's children and grandchildren in this moment of transition when life feels uncertain and heavy. We pray that you will grant them strength. Help them to move forward in faith, even when the path ahead is not clear. Give them hearts of obedience to trust in you and walk in your ways. Shape and mold them by your word, O God, that it would be ever on their lips and in their hearts, guiding their lives and decisions. And above all, O God, our Father, anchor them in your promise that you will never leave them nor forsake them. When fear rises, we pray that you will give them courage. When discouragement comes, we pray that you will lift them up. When they feel alone, remind them that you are with them wherever they go. Lord, as his family carries forward the legacy of Tevita Osika Fotu, may they do so not in their own strength, but in the confidence of your presence. And so we entrust Kasanita and the whole family into your loving care through Jesus Christ, the resurrection and the life. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit continue to be with you, Kasanita, and your children and your children's children, and with each one of us both now and forevermore. Amen.
whainga maare koe ni e whakahoko ai malangai o e mea whakaeiki o Tevita Osika ka i te gai ke tau hoko ki ai a whainga maare hina ki nau tōru nau whiloaki mo e mea whakaeiki he ko pau ke tāpuni pētau ki whai e malangai ko ia whainga maare koe ni na kua hani ihi o nau whiloaki ko e taimi e hua pētau ki hiwa o skea pētau hoko lewa ke tau malangai e mea whakaeiki o e pongpongi ni.
whenua ki ko tāpuni te kuhako. Nā mai a whenua ki kai hopatu. Kalangari tau me whai ki. Kona o ke tūturi te whai o whenua ki. O ke tāpuni te rei. Kuhako. Kamata i tau mau. Lord.
Heart into my heart. Come into my heart, Lord Jesus, come in, Lord, take me to stay, come into my heart, Lord Jesus. Oh, my aching, oh, my aching, oh, my aching house is so oh, my aching, so good. Ako fola mai ai e ko sisu ko ape ko e toi tu moi moi ko ia tu i pe tai ka te au ne ngo ko pe kia ka te ne mo i pe pa ilonga ai a ko mo ui mo tu i pe tai ka te au e kai apito te ne mate o Tangata he ko wilo ko mo ui a ko e li ka te ne tu me funga e fuki mui pe a hili ho kili hono aunga pe he ka ko ia i pe haka kano te umata kia e loha ai a te mamata kia i o kone kaumo au pe a ko kuni mata e sio kia i o i kai o i kehe na i kai te tau ha mo ki tau tolu ha mea ki mamani ko we foke i kai te tau alu mo ki tau tolu ha mo i mea ko si hova nane foaki ko so hova nane to atu kai malo i a pe ai huafa o Sihova. Ke tau hiwa hano nima nge au, whango fuluma nima o himi. Nima wha nima kalistiane oua oua roto si, ni ongo homo uai fuma mahini, tau hio loto lahi tuku ho ili fia. Tuke sata i pea sata i te ki liwa ia. Ane oua e loto si. Whakamama kune ilope inas he tangata ke tangi pe motoe pe kune ukuma mo whakamau o tali ki hoa e hoko ai e malu noa ki taua ko ta mauilangi si ata pale tua ke ta falalai ta tau ke ta hanwe whakatua kovi i kai toha manu ta tene a fioi ai ho noa ki taua
es whaka si neo pe mau he tau he ngō e anga. Mā te whangamano mo le whalala anga. Ko au te otolahi, ko au te whiwhia. Ke sātai pēa sātai te eke liwa ia. Whawhetai eke. Malo. Kilalo ke tau lotu. Ei, ko koe hau mau no whanga he tō tangata pia mo he tō tangata. Tike ke whaka tupu ai Fonua, nai mua noa pe ai a Fiona. Koe tui koe o ngahi tui, pa koe eiki koe o e ngahi eiki. Koe tua ko langi, koe tua ko mamana. Ma ofa pia ne pongpongina, ma wamata ki ho mafi. Mapuna hano la apia maamangi ai funga ai Fonua. Tolu ai tō kaipia malangalanga ai akau fua. Tā lolo e ulu Fonua fispea puna ai o senina. E whakamahino koe mafi o e a Fiona e kui kai ke toi liliu. Koe ane fi koe ahoni koa pongpong o awai pia ke pānganga lua taime. Ma holo kilalo he ho whakakoloa ma kore whamore more atu. Whakawhengai ko mau whai ko tangata pe ki mau tolu ko mau tuu mo malele. Lai hange mau alu mo foki, kato e whewhe. Ko ko ia, te ke tak tonu ki mau tolu, he wai hala o e mo ui. Ko e aho ke tangi, ko e aho ke whiwhia. Ko e aho ke mākona, ko e aho ke whekaia. Aho ke māwhana, ko e aho ke mokosia. Ko e aho ke mo ui, ko e aho ke mate. Ko pau pe ke mau whanonga hange pe e nā ke hoko mai ai. Se usarema pana ke whanonga whakatūre o au ai ki kāre wane. Ia ke pekia. Pana ke pelu amate. Kai whatu amo ui. Ke maulawe ai. Ko mau koloa ia o e aho koe. Lau maari e rei pe. Whare hama. Whare fish. Tamsi ko Samsoni. Kai uma ama e pa mo. Tawaru. Ka pehe ki he whahua e ahon, kau mai uru motua. Moas, kau ngai whamiri ko toa pehe, o whakawhiri mai he tamai o eki koe, ke mau kau whakataha e aho whakakoloa. Kau ka mea si, koe whakaheke heka kua whai he o tuha pai, koe mau whakarea pe, koe aha pe e ke vete, koe aha ke no noo. E vete ho mawangai tangata, kai noo ho mawangai, tatau pa poe o tua, ke mau whaafatu pehe po ui e kie toko ni mai. Mau whawhitai kia te koe o tua alo maari e ahone. Matangi oro pia matangi maari. Koe a ngai whanonga e tautahi. Neo whanonga e whakololo. Koe ai pia no ngai tala. Ka koe ahone ku alo maari e whanonga kua whai. Tala pia ngari pia e pamaho tamai o iki. Walot pia kia te koe. Mau whawhitai ku whakalau maari e lelei. Pai whakau pule maalolo. Kau mai, kau whai whakau. Aho e whakaheke heka. Wai whanonga koe ni. Mau lot pia haere mai halau maari e maani oni whao whare i ho se wani ti amana ke manawa pe tutu i ho folfola e whanongo la whakaongo ki ai ho e ki kau mai whahu kau mai uru motua kau mai ki mau tolu hono kotope koe koloa kotope tupe mua ke tāmpua ki hano lau maari manawa mai ho folfola tongi ke loloto ho mau loto mo e mau mo ui Pe whanonga e ko whai e ho tamai o iki, ko ki mau tolo ni toe, ai mui aki, upe mua ke mau, paha mea u lelei, pe mau whai ia, paha mea u kai whiunga pe tāo, pe tuku, o mau whai e whinangana, o e a Fiona. Toi na ngai whatongia o e aho koen, paha mea te mau whai, tu ke mau kei whaklanga ki pe a ho whapa ke a Fio mai ai ko mau o tua, mau whake ato e mau ahi mui ke mea ngā au e aki, lot mo e hungu whai pe ho whapa ko si sukalaisi. Na ko ia pe ho mau whamo ui. Amen.
Same hiva noa ka lotu a Mosese koe tangata o Elohimi. E I ko koe ko mau nofo anga I he tau tangata mo e tau tangata. Te eki whakatopo a ngahi mo unga pe whanau I amaamani mo e Fonua. I o talo me mua o laui kuonga koe otua pe ai a Fiona. O ke ka hoko ke whakafoki ki he fu a tangata mea vai vai. Pea ke pehe, hako o a tama foki mai. He koe tau e a whē I hono wakai o ka nge ko a neafi ene o si. Pea hafo I wasi he po uri. Ko ke awe ki nau tōru hange ha vai whā, o hange ha mohe ho nau kotoa. Pongi pongi o nau hange ha mukai musie, pongi pongi lanu mata mo tere wawe. Hefi afi tu usi hifo pea mai. He ko hou hau o mau osi ai, pea mau tā fuua I ho tupu tā maki. Ko ke fotu e mau ngā hia I o aona. Ko e mau ngā mea fufu I he māma o fofonga. He wapare ho mau ngā aho kotoa be I o hou hau. O mau whaosi ho mau ngā tau. O hange ha tala noa o kulau. E ngā aho. O mau tau ke tau e whitungo fulu. Pea ka lahi o tō ngu. E au nai ki he walungo fulu. Pea ka hoto viki anga ko e ongo sia mo e muna. He ku tūsi wawe pea tau puna. Ko hai o kune ilo ho hau hau hono mama wha. Pea ka lahi o ho tupu tāmaki o tāo mo ngeia. Hako mai ke mau whakafua pehe ho mau ngahi aho ka mau utu mai ha loto poto. Liliu eiki ko futu, ololo teri aho kau tamayo eiki ko ki mau tolu. Whakamākona ki mau tolu kei pongi aki ho alo o whā. Ke mau mawawa mo fia I o mau ngahi aho kotoa. Omiha fia ke hoa mo e fualoa o mau whakawaiwai I e a Fiona. A ngahi tau ko mau whea ngai mo e kovina. Ke haho ngā we ki ho kau tamayo e ki, pāki he mau whānau ho langlangi. Io, ke iate ki mau tolu ai whakaofa e ki koho mau o tua. Pe ai ke tū mau iate ki mau tolu, ai ngā we aho mau ni mā. Io, koe ngā we aho mau ni mā ke whotu mauia. Amen. Hiva pe manako ya Tevita Osika Fotu Fonua pe Tangata pe ki hiva pe to fai ai na ko pa na mui te no fai pe ki hiva ko ya ne ni pa ya ko si asi no panoa ma pa hiva ke na pa no te hiva ka ako ma pa te Malu aku itu mau orang balik ni. Feel
Ko le soni honoua e lau ma ki tau tolu ke mea whakaeiki o Tevita Osika Fotu o kaia ia ulua kolinto wahe tahanima. Ka koeni kua whakotuu a kalaisi me ihe pekia koe polo o e whaahinga kua mohe. He koe mea i he whau mai i a tangata ai mate, pea whau mai i a tangata foki ai toi tuu o e pekia, io, hange tofu pe o kumate kotoa pe ia a tama, pe he foki he whakamoui hake kotoa pe i a kalaisi. Ka e takitaha i hono wahenga ko e polo ko kalaisi. Hoko ai a ki nautolu o ku o kalaisi. O ka whai e ne ha ele mai. Toki hoko ai ngataanga o ka tukuange e ia ai puleanga ki he otua, io ki he tamai. O ka kuone whakakaanga ai pule kotoa pe moe tu unga kotoa pe moe mālohi. He kua pau pe ke ne hau kai oua ke ne tuku ai fili kotoa pe ki hono lalo vae. Tā kuo whakakaanga moe fili whakamui a mate. He okulau nā ne tuku ke i he lalo vae o ona ai mea kotoa pe. Ka e ai nai hataha tene pehe. Ko e ha aianga o e whakotuu o e pekia. Ko e ha aianga o e sino te nau hau mo ki nau tolu. Ai siana ta e loto nā moe mea o kuke tō e koe o ku ikai whakamoui o ku ikai whakamoui hakeia o ka pau o ku ikai mate. Pea koe mea o kuke tō tala e hai o kuke tō ai sinoi mea tene hoko ki ai. Ko ha momo i tenga pe hauite nai pe ha akau kehe. Ka oku atu ki ai e o tua hasino o whakatatau ke ene tuutu uni. Pea ki he whahinga tenga takitaha hono sino o ona. Tala e hai o kuanga taha ai kakano kotoa pe, kai kehe o kutaha ai kakano o e tangata. Kai taha kehe ai kakano o e manu, pea taha kehe ai kakano o e manu puna. Pea taha kehe ai kakano o e ika. O kuiai foki ai whaahinga sino whakalangi, mo e whahinga sino whaka e maamani. Ka okutaha ai te unga o e whahinga whakalangi, pea taha kehe ai te unga o e whahinga whaka e maamani. Okutaha ai te unga o e laa, pea taha ai te unga o e maamani. Pea taha kehe
ai te unga o e ngahi whetuu io o whai kehe ai te unga o e whetuu ko e mo e whetuu ko e. O ku pehe mo e toi tuu o e pekia. O ku tō koe koto auha e whakotuu koe koto ta e wha auha. O ku tō koe koto palaku e whakotuu koe koto te unga ia. O ku tō koe koto vai e whakotuu koe koto malohi. O tō koe sino whakakakano e whakotuu koe sino whakalaumari. Ka pau o koe ha sino whakakakano tā o ku iai mo ha sino whakalaumari. O hange foki koe mea kuotohi. Nai hoko ai uraki tangata a atama koe kakano mo ui. Nai hoko ai atama ki mui koe laumari e whakamo ui. Ka tarai hai o ku fuafua hoko ai whakalau maari e kai kehe ko e whakakakano. Pea toki hoko ai whakalau maari e. Ko e uraki tangata ko e tupu whakae mamani. Ko ha mea e fupe. Ko honoua o e tangata ko e tupu whakalangi. I longa peanga o e mea e funa. Pea mauia e whahinga mea e fu. Pea ilonga peanga o e tupu whakalangina. Pea mauia e he whahinga tupu whakalangi. Pea hange kua tau mau ai i misi o e mea e fu. Pe he foki te tau mau ai i misi tupu whakalangi. Pea koe ni pe mea o kua utalatu ka inga. O ki kai lava e he kakano mo e toto. Ke hokosi noa pe ai pureanga o tua. O maa ha hokosi e auha, ata e wha auha. E ka utalatu ha misteri. E kai te tau mohe kotoa pe, ka te tau liriu kotoa pe, ia fo i mome niti, ia fo i kemo pe, ia ifi whakamui o e talupite. Io e ifi ai talupite pe e whakatua e pekia o ta e wha auha. Pe koki nau tolu e liriu. He kua pau ke ai e mea auhani, ai ta e wha auha, pe ke ai e mea mateni, ai ta e wha mate. Pe ke ai lewa e mea auhani, ai ta e wha auha. Mo ai e mea mateni, ai ta e wha mate. Pe toki hoko sia ai wholafola ko ia na e tohi, wo fongia a mate o liriu ko i kuna. E mate, ko wha ho i kunana. E mate, ko wha ho huna. He koe huho e mate ko anga hala, pe koe malohinga o anga hala ko lao. Kai whakawheta i ki he otua. He ne tuku mai ke tau i kuna, i tau eiki ko sisu kalaisi. Ko ia se o kainga o whaanga, ke mautu o mau, tai ngaue o mautu prekina mawai pe i he ngaue ai eiki. I ho mau iloni, koe mea ki he eiki, ko mo whakaongo sia, o ku i kai koe lau whāno ia. Emeni. Time you pio kalafi. Alo. Whadolo atu Samson pe moe whare fisi. Mua tawalu. E kawa e tutonga. Me whahu. He tu pe moe ke u whakalawelawe atu he ki historia o e tamai o eki koe. Ko Tevita Osika na e iloa ia ko Fonua pe Tangata. Na e tupu ia ana Violeti ia me koulo ia mo
Tangata Fotu, pe mi holo peka. Nana whanau e whanau e toko ngofulu maata. Lahi ko miriame. Ia umahanga. Daniela, tutupo kau ma Solomoni kuri kefu. E haukai e kahine, ko tupo. Loko fika ni maani, ko Tevita Osika. Hoko kia ia niu tupu iwa. Hoko kia ia Moses. Manako, sele lilo. Hoko kai tamayo eki ko ni sisi taha ko tari. Ko tō whaini ko lau wholau. Ko hangi ko e lau ka e matua mi tukulalo. Ame pelelei, tuku pesai. Ai ko mautolu e tō fitu kei tō ame lelei, tuku pe ki mautolu. Nai, ko pea Tevita Osika e ko ulo. Ape lau tohi o ko ulo. Pene hiki miai ki tau whahau. Pene hiki miai ako. Anu ke koriskotoloa. Ia, nai kamata mai koe ako a te nisi, ako wholau tahi. Ia, koe kaweni a Tevita Osika, he ulaki, kau ako wholau tahi. I he korisko a te nisi. Ia, nai manako mau pe a Tevita Osika, ke kumi hano hoa, hataha pe opoto. Wai maurea tonga i wai pe maurea tonga i motu ko vete pe ka toki no no vai ata no foi ta anga mai a se anga pe fe fide pe me o se beta e mau hoa i ka kasa ai fa na we to ko fa o foto ko te tupo si mama ato ka ma te ta ko huri o livien una no fo pe mu ku Famole mole pe Samsoni, mai fare fisina ku te sani tungua. Lelei ai ta mai o iko ni na hinga pe lelei ko ta hinga ko kasani ta. Na ta no fa ospe pa mo ta mai o iko ni he ke koko mali watu. Ya wa no ki kere i tu ya fitu europeka. Fa kau ko ai ko ne tamai mata no tamai o fa no ko o te tau tokanga ke ko lo mama ta ko talang ke io ko malanga ya si su ne fai he mo unga o na tau tokanga ke ngai ko lo mama ni ha ku ke na he ne pa mo umea ka tau tokanga ta na ke ko lo ke langi e ku ke na he ne pa mo umea ke ata e tokanga ki mamani ko potu ko wa te koloa ka pote te tuno fuma wai pa ko ya ku e ke fe a casa e vai ko fe unien ke le leite ya anga matala noa ai ko liwe vakaya ko hanga ku afa e vaka ai ngai tangata ka fa le muka ai mo uia tamai o ki ko ki he tua pa ko ya ko historia ia tangata ko ni na fai ku te sandungua pe la ia nge no sandungua ai viki e ho tau whaka mo ui a ku ai no toe e toki whaka kato atu ki mui e veleva ai whaka hoa maano Ei me te tau hio ai koe te au mai hongo fruma ni mahimi mo me ha ke tau hiu tata ni mahimi ke tau hiwa sisu go tata pia mohanga tonu ko e ku te unga pe ia pia mata lelei sisu go tata Fagau, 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 si
ko teunga ki pe a teunga pe ko ia. Pe au whia maari ai he ngahi mama vela. Tapu I he nofoanga ofa o ku aanga mau ai pe ke ka kai anga hala. Ringi ai he kuanga hia pia koi hao anga ki mamani kotoa pe na Mukataki o mea hifu. Tolo watu, peo kou kore ke u hufanga atu he talamalu o Fonua, ua osi hono au whaki. Kai ata mo oku, ke u tari aiangi, pe mo e talangofua ki he whatongia, pe mei he ulmotua, kai mai witou, pe mo e whamiri. Whamui mōre pe, hange pe ku mou miai, o ki kai ke kau ai rea koe ni I he tau polokalama pepe moe malanga whakaeiki. Ka koi o ki ai ki whatongia o ku whamohi me ulu, ka hire ki whakahoa koe ni witou ka mai whamiri. O koe whamoni mori atu. Ka ata mo ke hokatu ki he ngāui ko ia. Ka he whainga maari e koe ni I he whakaata mai e tangata eki malanga. O e mawhai eki koni tukumu pe ke o whakakato ai whatongia ke whawhongai ai eki tua whitu kai maa ai kainga hono kotoa pe. A holopeka, a whonoifua, ka maa makawe. Ka mea tepu, ko he tau kau I he kainga pe moe pureanga o e o tua whawhitai. Ko ki rea pe moe whakahoa o e hoa koni nau pe, pe ku whawake pehe ki whakaukau koni kainga lotu, pe ku pehe mai. Ko ho mea mai mi whe, ogu ke nofo I whe, ko ho alu ki whe. A short speech I just want to share on behalf of our father who has celebrated and brought us here today, Tevita. The story is, where did you come from, where are you now, and where are you going?
We all come from our mothers, praise be to God, and we all have beautiful and loving fathers, as we are here to celebrate. And currently we are here today with our loved one. And then the last question is, where are you going? And I want to impose and imply that question and that answer be the kingdom of God. And that is only able, family, through the blood of Christ. When the people looked up into the heavens and asked themselves, how did they get there, Lord? They replied, by washing their robes through the blood of Christ. The Lord has risen, hallelujah. The promise still stands. And so I want to share, together with our community and church, to the widow and to the children and the family, in times that you are mourning and missing your father and grandpa. As we've heard from one of the ministers today, do not fear, for the word is with you. And that's what Tevita had instilled. And that's what he had taught and shared. And as we come here together, we are continuing to hear that God continues to be your inheritance and my inheritance. Ko mea mai mi fe o ke no fo I fe ko mea ki fe. Pe hange be ko ta no fa mai tau fa nau. Na tau o mi ko to be he fonua loto bo nau ngai fa e. Pe ke tu ku nga ne tau lotonga I heni he whare e ki I Brisbane. Pe ko tari pe fe hui whaka osi ko mea ki fe. Pe ko tari pe mo uki whai ai mata pūri pe ko tamai pe mo huse pāniti pe mo tamai o eki ko fonua pe tangata ko tari ke taha pe kai ngā tonga ko pure anga o hewani. Hallelujah. Ko e whawhiwhia e hoa ko ni tamai e tohi ko reti pe ko tangata malanga o ku whia ange ke tau o ke api o mamahi I he tau o ke api o whia. Pe te whehuia kua o whewhe. He hanga e mate pe moe peki au whakamanatu mai ai mama pe moe amanaki pe moe palomese ki hatoi mo ui o toi fo owangi. Na tau whanongo I he wholofola o e hoa ko e ni, e li riu ai koto wha auha ke tai wha auha. E li riu pe me efu o hoko e ko sino langi ia. Pe kono tari pe hange ko talaloto e punake ko si su pe. O kui kai ko ho o ngāu e tapu mo koe pe ko e ko ngāu e malawa e ke awe ki tau tolpe me fonua koe ni ki he fonua taingata. Nai pe e punake koe tau hiwane nai whai pe ai fusi fonua. Hiki e kakai ki o lunga. Koe ngāu e o tau whanongoa pe aku kei alaha mai pe mea Tevita. Kai ngā tonga. Ka aha ki rea whakaotolahe pe mihe tamai o eiki koe ni. Koe kakala o e fonua pe koe nofo atonga. The beauty of the jewel of the name of your loved one that we have all come here today, Fonua pe Tangata, is the people. Because without the people, the land is landless. And so as the king and as the chiefs and as the people live in the society that we live in Tonga, everyone has an interrelationship, and it's because of the people. It's the Tangata. It's the man and it's the woman. And Christ has come here today through our loved one to remind you and me that you are not alone, and that he will continue to be with you in your journey. My deep condolences and my love to your family, to the widow, and again I apologize for my absence later on. But that is my prayer that I'd like to come and share on behalf of the community that is in support with you all. Kei o tua pe ai o tua pe kei tofia ke tonga ai o tua. Ka more o tua o kui kai ko hatonga ki taua tapu pe mo koe. Koe matai koloa e fonua hange koe uki kua whai e tamau e ki koe ni ko sisu pe. Tau ange ha aho, te kai ki tau laia lea maa vai, kako lea tau maa vai lotu pe. And it's never goodbye, Tevita Osika Fotu, but it is see you soon. Because soon, and very soon, we will see each other. Because soon and very soon, the king will return. Waya ofa pe mo loto. E te koe wito, ka maa kai ngā loto mo kau hawai whikau pe mo e kai ngā toa pe. Rewa e malanga, ka tatau atu, tua o whatu. Whaftangi e ki. Koe kongalahi ne malanga ko oswhai. Ke ki lawe no pe akuia. Ko hi tamai he lea whakawhisi sa tosu na ngauna.
Sa mamra rotina paleta laiti vekemeni. Pia hene pehe famleva ke tau tuli leva ke tau taimi he koe malanga ne ko osfai. E he toko ua koe ni he eki. Te on pia ki ves koe ni ma koe laupe ki vesi pia tau hiva tuku. He koe malanga lele yen ko fai he toko ua koe ni he eki. I he tohi whakaha vai fitu pa me vesta hanota Book of Revelation chapter 7 16 and 17 it says they shall hunger no more neither thirsty anymore the sun shall not strike them nor any scorching heat for the Lamb in the midst of the throne will be their shepherd and he will guide them to spring of living water and God will wipe their tears away. Koe kawe inga, koe whiohi ta ngata ai tauhi mo ene sipi. Le soni mana koe nia na e, whakahoko mai o Tevita Osika koe huo fulu mātolu i ngai same. Pau pehe koe hua tolu i ngai same ku whaoloto pe i he le son koe ni. He koe mate o kui kai koe ngata a ngā ia, koe mate koe appointment ia a Tevita Osika pea moe tau sipi. Pea ku alua Tevita Osika ki he appointment. He koe na kutala mai i he fola heni, koe alu ke appointment koe ni koe ke toi ai ha fie kaia. Pea o kui kai ke toi iai ha fie inua ai. Pea nau toi vela i he laa pe ha mea whakavele kia. Kau talamai koe taus sipi tene tataki en whanga sipi ki he vaiola. Whakawhetai ki he igi. Tataki ki he vaiola whakainuai pau talamais tene hanga holo i honau loi fofonga. Ka ikai hoko a sisu koe tahu sipi ka koe lolotonga ho kei manawa o anake amanaki koe ia e tataki koe he tahu sipi koe ia i he kauai koe. He koe kakai koe e hoko at ki he wani koe kakai koe nau mau e tahu sipi lolotonga e nau i mamani. Koe tuk whakaholo o e moui o kua pe. Koe tuk whakaholo roa ki mea ātama. Taha kotoa pe i mamani o kukau ke he tuk whakaholo koe ni. Koe tuk whakaholo hono ua, koe ātama hono ua. Ātama uruaki, kau ke ai taha kotoa pe. Ātama hono ua, koe ihi pe. Aia koe tu whakaholo e ātama hono ua, aki nau tolu pe kua nau mau e ātama hono ua, ko Sisu Kleis. Aia ku talamai paula he ne talaloto koe, e ne au sia e moui ko ia, he na ane pore ia hono ātama motu oa he matakari ko ia, na e tā moha hai kaukaristiane, whakatangai kakai ai otua, pe au talamai ten koe nai, Whiroa kai mo Sisu he hala ki Damaskusi. What a big change. And he said, it is no longer I who live, but Christ who lived in me. And the life that I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for Mr. Me. Pea koe ahoni ku alua Tevita ki e tākanga. Tā mai koe tausi pite ne tataki e alu mua. O kai ki aha kosi e alu ki ai. Mana tu I kapau ke I kosi, o kai ki aha kosi e alu. Fie mao koe ke hau ke tausi lelei, ke riliu e kosi ke sipi. He talamai mātiu e waheua e iai e sipi moi kosi. Koe whakatokanga o he ahoni. Aina ku alu ki ai a Tevita Osika he ahoni. Koe alu ki he tau sipi lelei. Ai utalamai he ua fulu mātolu o I ngāhi same
The Lord is my shepherd. I have everything I need. Tago si su o kaya e tau fie mau. Kai te ke mau a si su hen. Hango lea toko ua na toki o sini. O kai koe tau ngāwe lelei. E whai pa laka ka o ngāwe lelei au ihe ngāwe a si su. Kai ke ha ngāwe lelei tene awe ki tau tōru. Ha ho ngāwe la. Koe ha ho mea e whai. They are all good, but they are not good enough. Kai oua ku ke maua sisu Christ. Kai ngau alpe taimi. Moi of ene te whoki mai e tau sipi. Ke awe pe ene whanga sipi. Whakawhetahe ku sio ke wholofolan. Ta mai koe tataki ke whakahinu me he vai o la. Han tamahe puna ke koe haa vai koloa. Koe taa peo sisu. Koe vai o la ia. Kai ngai ahon. Ta mai koe hato e mea whakai maamania i loto hang. A koe ke toi whahapuke ai. He kai ke whahawhia inua ai, pe whekaia. He koe ke ha shoppingi ai, ha Safeway ai. Koe ke toi ha Coles ai, ke oki ai. Pe wheki tau koe koe hawhare mahaki ai. Koe mo ui koe ia, koe mo ui whakalau maari e. Pa koe tau maua sisu heni. What a blessing. Absent from the body and presence with Christ. Pa koe ahoni. Koe malangani o ko sfai. Wha māpua pa ki malanga e ahoni. Te ke au, ko ke hoko nai koe sipi, nā ke sipi ane whi. He malawa pe ke teu mai e tui a teu ngā sipi, ka asu mai pe mea tui a oi kosi. Pe koe ahoni, e tala pe ho tō ngā ui a kuke kei kosi. Ni onga ho whenga ke pretend to be a sheep. Kai whakawhetae, ko kāre ware koe li liu a ngā pe ia. Tau aru ki kāre ware, kai li liu ki tau tō. Koe sipi a sisu Christ. O whātu, Tevita Osika. Whakawhetae ke egina ke hau ke ki sias koe ni. Koe ki sias i peu tuki pe he moui. Kai te aha mea ke, tā i pe he moui. Kono hinga he te utua a whakamatala ke moui e whakasipi. Ta ko uno whakakau ka hae tari whai ke moui a kasa. O whakawhetai ke he otua. Alwa te evita. He nāne mau. A sisu Christ. Koe tau sipi lele. Koe whekau e malanga a honi. Hau ka ki si. E liriu koe e sisu. Amen. Te tau hiwa tuku. Io no whāngea o mātolu o himi. Whānoa tolu. Toko tahani te ne lauat a himi. Kaore ka mō mea ki o lunga ke tau hiwa tuku. Whāngea o mātolu himi. O tau whakataura mai ko whahe tangata malanga e honi. Ai bon mena Tevita. Ko ne tafoki mai eni. Whawit wha noa tolu. Ko whauia ki tau sipi. Ko whauia e tui. Ko hingoa ia ko Tevita i he honi. Ko whiu kune o mai he honi i kasa ka mai whanau. He kai te uma siwao. Pe tuku hausia. Ko eiki au niu ko tauhia. E kai te o kasima. He botu lau mau i oi. He mata vai meri. Aku nem taki mau ki ai. Ahok lau mari. E polo lau mau i oi.
Oku loto he ngofua. Uni whae ke. Pea ne tau fi mua. Ke foua rere. Ese o no. Ka ki lotoa I hatau. E I kai te uhongea. He tēnei omi ki au. Mawai pe hak mea. Panilolo au. Mo tau whetu mai. Ka pito ngutu pe. Aho kuata mai. O kore wha mui manoa o whekau e aho ni. Ko pau ke turi mui mai. Ai ofa se hoa. E gai tuku I mamani a ele alofa. Ko pau ke si oku ne alu ke helangi teu I hato fia pe ave hau ki ai ke unofo mamoi aho tau eiki ko sisu klaisi pa mai ofalahi ai o tua ko e tau tamai pa mai feo I ho lau maari e ma oni ke I he family ni mo ke mautolu o oana hiki ka whaipe o Tangata Amen.
ai ke kau na o mau ke mau ke kau do tani ke wa tawa ko mai ka ke mau ko pa toi be me mai na o mau to tani That the Lord called you to be there by His side. Can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, being laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cried. We cried, Always a sign, you know we miss you, but we know God needed you more. Your smile, oh your smile.
was my all, and I needed you more. Rest in love, love, love. Rest in love, love. Rest in